Enne, kui tänase episoodi juurde läheme, teeme kiire peatuse meie toetaja Mehka juures. Vajad ka temmi või kas-kassi jaoks varuosi? Unusta guugeldamine ja äkki sobib tüüpi jupid. Mehka.ee kodulehel ootab sind selge ja mugav varuosa kataloog, kus leiad oma tsiklile vajalikud varu- ja kuluosad vaid paari klikiga. Selleks mine aadressile www.mehka.ee. Vali menüüst mototehnika, seejärel oma tsikli mark ja suundu edasi varuosa kataloogi. Otsi oma mudel pakutavast menüüst või kirjuta see lihtsalt otsingusse. Vali sobiv kategooria ja lisa vajalikud varuosad ostukorvi. Sul on tootekood juba olemas, siis saad selle veelgi lihtsamalt sisestada pealehel asuvasse otsingusse. Näha kohe lao seisu erinevates Mehka kauplustes ja tellimuse vormistada. Kaup tuleb kas sinule lähimasse pakiautomaati või võid sellega ise järele minna. Täpselt nii, nagu endale mugavam. Vaata järele. Mehka.ee. Varuosad leiad sekunditega. Tervist, head motokrossi sõbrad, minu poolt. Tere ka minu poolt. Tere Indrek. Tere Marti. Krossi sõbrad ja spordisõbrad. Arctic Sport MX Masters Eesti meistrivõistlused motokrossis saavad alguse juba vähem kui 70 tunni pärast. Tahaks öelda, et Eesti motosport, motokross elab päris ilusaid aegu. Ja vaatamata sellele, et me oleme ju siin maikuu hakul on juba sõite peetud Euroopas, ka Eestis on juba nii-öelda esimesed stardid tehtud ja kindlasti on sõidumehed räiges ootuses, mis nüüd saab, mis seisus tegelikult minu konkurendid on ja klasside kaupa saab see kindlasti olema päris huvitav ja meil on päris palju uuendusi sellel aastal tulemas. Kogu see MX Masters sari, mis meil siin vähem kui 70 tunni pärast juba käima läheb Põlvas Rosma krossirajal, see ongi see põhjus, miks me täna siia kogunenud oleme ja siia laua taha oleme kutsunud alustuseks Eesti Motorrattaspordi Föderatsiooni asepresidendi Gert Pääbo, kellega saame sarjast paar sõna rääkida. Nii, 5-etapiline sari 2 aastat järjest ja meil on 2 uut rada. Alustame võib-olla sellest, et kui me räägime nüüd eelmisest aastast. Ja, tegelikult ju eelmine aasta oli üle pika esimene aasta, kus oli 5 etappi. Et miks me selle tegelikult ette võtsime, oli suuresti see, et mis on selle sarja üldine mõte, et tuua rohkem tugeva tasemega võistlusi Eestisse. Ja paratamatult, kui meil on 4 tugeva tasemega võistlust aastas, see jääb lihtsalt liiga väheks. See jääb liiga väheks sõitjate jaoks, publiku jaoks, et hoida seda põnevust õhus. Ja ma arvan, et selles mõttes oli kindlasti nagu õige lüke, et seda tagasisidet on ka palju sõitjatelt tulnud ja tundus igati mõistlik seda 5-etapilist sarja ka selliselt jätkata. Aga jah, nagu te ütlesite, siis 2 uut etappi, et see on ka niisugune üldine natukene suunamuudatus, et kuigi siin on oldud väga pikalt ühtede samade radade peal ja meil on ka endiselt neid legendaarseid radu siin sarjas alles, siis põhimõte on see, et me teeme ka rotatsiooni. Eelmine aasta Kiviõli esimese nii-öelda uuendusena sisse toodi, mis tagasiside sellele oli? Tagasiside oli see, et oli tore näha seda rada üle pika aja. Et meil on see, et enamus rajad on siis natuke pehmema pinnase peal või savikad rajad. Kiviõli on ainulaadne selles mõttes, et annab ka natukene üles-alla sõitmist, mida Eestis väga palju ei saa. Et jah, üldiselt oldi selle etapiga rahul. Aga me nägime jah, et on veel Eestis radu, mis ei ole võib-olla nii palju tähelepanu saanud ja sellest tulenevalt me tõime siis juurde ka Põlva. Mida näete ka siin selja taga, et esimene etapp, kus on 60 aastat motokrossi peetud, suure hingega on asja tehtud ja ma näen seda, kuidas nüüd, kus on tegemist siis ka Eesti meistrivõistluste etapiga, pannakse sinna veel rohkem seda hinge ja energiat, nii et mul on hea meel, et Põlva selle sarjaga on liitunud. Aga kui nüüd minna selle juurde, et me alustame uue raja pealt ehk siis Põlvast, siis ka sari lõpeb uue raja peal, Maardu. Kui valmis on see kompleks, kui ta saab Eesti meistrivõistluste korraldusõiguse, et ta peab olema valmis. Kui valmis ta täna sinu silmis on? Ma arvan, et ta on teinud väga suure edasimineku viimastel aastatel, et mina ise sõitjana võistlesin seal viimati 2017 ja kui ma nüüd seal eelmine aasta uuesti käisin, siis minu jaoks oli kogu see kompleks väga palju muutunud ja mida on hästi äge näha nii Põlva puhul kui ka tegelikult Maardu puhul on see, et nii kui nad on Eesti meistrivõistluste etapp,
siis väga paljud sõitjad käivad seal trennis ja näha oli ka seda, kuidas siis paljud soomlased tegid oma laagreid just Maardu kandis või Maardu rajal, et ma arvan, et ka see noortekate etapp, kuigi ilm oli väga karm, nad said tublisti hakkama ja kindlasti nad on teinud edasimineku, et ma arvan, et tuleb anda võimalus. Üks kross, ühe krossi korraldamine koosneb väga paljudest erinevatest aspektidest. Üks asi on rada, teine asi on see kompleks, sinna juurde korraldaja, klubi või see kogukond, lisaks selle raja või võistluse asukoht või siis pealinna või linna kesksus. Mis argumendid nende uute etappide valimisel laual olid? Ühtepidi on kindlasti see, et peab olema uudsust, et Põlva ja Maardu kindlasti üks asi oligi see, et nad ei olnud varasemalt Estikaid korraldanud, et me tahtsime anda uut võimalust. Maardu puhul kindlasti mängis väga olulist rolli see, et etapp on liival. Me teame, kui oluline on üldse liiv kui pinnas motokrossi jaoks ja kui hästi on suutnud eestlased seal sõita ja see, et meil ei ole olnud võimalus niisugust kõrgema tasemest võistlust teha Eestis liiva peal, ma arvan, et see on olnud natukene viga ja seda me tahame selles mõttes lahendada. Et rajad peavad olema tehnilised ja selles mõttes Maardu ja Põlva mõlemad seda ka on. Ja Maardu puhul muidugi on see, et kui me tahame motosporti saada rohkem pilti, nii nagu me siin täna teeme ikkagi Tallinnas seda üritust, on ka siin ajakirjanik kohal. Sama võimalus on ka siis Maardu puhul, et kui me tahame ajakirjanikke saada kohale, siis me peame tooma krossi ka Tallinna ümbrusesse. Nii, aga lähme kajastuse juurde. Martin, me enne viskasime nalja, et MX Masters läheb worldwide laivi. Gert, räägi nüüd natukene lähemalt sellest, mida see worldwide, okei, see on meie nali, aga me läheme laivi ja seda siis esmakordselt Eesti motokrossi ajaloos toimuvad sõidud ka live-ülekannetena. Ütleme, et live-ülekannet on varasemalt olnud, aga sellises formaadis, nagu meie seda täna teeme ja sellistel platvormidel, see on tõesti selles esmakordne. Et mul on äärmiselt hea meel, et me oleme saanud selle võimaluse läbi meie heade toetajate, et me saame siis seda ägedat kõrgetasemelist krossi Eestis kanda üle ja seda siis tegelikult 3 platvormil ja 3 etapil. Ehk siis live-ülekanded toimuvad nendel etappidel, kui me räägime ka formaadi osas peatselt, aga toimuvad siis 3 etapil, ehk siis Põlvas, Pärnus ja Maardus, seal on kindel põhjus. Ja lisaks on siis see, et see otseülekanne on nähtav siis EMF-i YouTube'i kanalil kõikidele ja seda siis tasuta. Et me oleme täna kindlasti selles faasis, kus me tahame, et motospordi juurde tuleks rohkem inimesi ja täna ei ole kindlasti see aeg, kus hakata veel piirama. Et lätlaste näitelt see aasta läks esimest korda see tasuliseks, nad on seda otseülekannet ka mitmed eelnevad aastad juba teinud, aga ma arvan, et me pigem tahame täna volüümi saada kätte ja sellepärast jagame seda otseülekannet ka kõikide huvilistega. Ja siis lisaks on see otseülekanne üleval siis Läti platvormil 24 Sport koos lätikeelse kommentaatoriga ja lisaks, kuna meil selle sarja raames on ka teatud koostöö siis FIM-iga, siis ka FIM-moto platvormil on see võimalik, siis on seda võimalik näha ja seda siis tegelikult üle maailma. No siis selles mõttes me ei pandki puusse, ongi worldwide live. No väga okei. Aga pluss veel tegelikult on ju kindlasti igast etapist ka kokkuvõttev saade TV6-s. Absoluutselt. Ja TV6 puhul siis see, et kõik need etapid, kus on siis see live, on ka siis viimase maiuspalana siis superfinaali sõit täies pikkuses nähtav. Nii, aga seda superfinaali formaadi uuendust sa põgusalt mainisid. Räägi natukene lahti, seda on katsetatud Eestis aastaid Pärnu Kunni näol, kus superfinaal alati lõpus sõidetakse Estikatel teda. Muidu kasutusel ei ole olnud, küll on seda mujal Euroopas tugevates sarjades, Itaalias, Inglismaal, siin-seal olnud. Mis selle põhjus tagamad on? Superfinaal kelle jaoks? Miks? Kelle jaoks on 2 põhjust, on nii sportlased, kes seda asja teevad nagu tõsiselt ja siin ma eelkõige pean silmas tegelikult MX2 poisse ja teiseks on publik, et me oleme näinud, kuidas see Pärnu vaatest ikkagi toimib hästi, see tegelikult hoiab publikut vaatamas ja me tahame, kui meie üldine eesmärk selle sarjaga on tuua siis niisugust tugeva tasemelist rahvusvahelist võistlust Eestisse, siis
meil on väga andekaid ja kiireid MX2 poisse, kes tahavad ennast panna ka proovile ja see superfinaal annab selle jaoks väga hea võimaluse. Ja ütleme, et see ongi täna selline formaat, mida ei ole väga ammu olnud. Me nägime, et me ei taha kogu seda sarja selle peale üle viia, sellepärast me katsetame lisaks Pärnule siis sedasama superfinaali formaati siis Põlvas ja Maardus. Aga seda ei ole, et sportlased saaks niisama valida, kes viitsib superfinaali sõita, kes mitte, eestikate punktid on mängus, nii nagu oleks ikka kolmas sõit. Ja, kui sa tahad punkte ja tahad raha, siis selles mõttes jah, superfinaal on selles mõttes justkui nagu kohustuslik. Aga noh, ütleme, et see on ikkagi sellel eesmärgil, et saada, nagu ma ütlesin, kõva tasemega sõitu, mis on vajalik selle jaoks, et kui minnakse Euroopasse, Adakile, Saksamaale, siis ega see tase seal ei ole kuidagi lihtsam, nii et on vaja ka nende suurte poiste koos sõita. Et sama analoog on tegelikult ka 125 MX2, et miks me täna hoiame seda klassi koos, on see, et 125 klassi Ladvik saaks ennast proovile panna MX2 kiirematega, sest see tase Euroopas on nende klassis, siis võrriklassis seal samal maal. Punktid, formaat, edetabel, raha eeldavad ka häid toetajaid. On ka seal valdkonnas sel aastal mingeid uudiseid? Ja, et natukene siin sellest rahalisest auhinnalauast ka, et ühtepidi, kui me tahame regiooni kõige kiiremat sarja, siis peab olema ka kõige konkurentsivõimelisem auhinnalaud ja tegelikult me, kui vaatame etapipõist auhinnafondi, siis see on 5500 eurot. Et siin on ka siis MX1 ja MX2 rahalised auhinnalauad siis välja toodud, aga lisaks on siis rahalised auhinnad ka meil 125 klassis, külgvankrit ja kvaadi klassis ja jah, nagu sa ütlesid, Marti, siis see on ainult võimalik tänu sellele, et meil on väga head toetajad. Meie sarja nimisponsor Arctic Sport kindlasti annab väga suure panuse selle jaoks, aga mul on hea meel, et nähakse seda, kui suur huvi ja kui tegelikult sügavale on juurdunud ka motosport Eesti rahva jaoks ja näha seda, kuidas igasugused artiklid ja postitused meie sportlaste saavutustest tegelikult läheb inimestele korda. See on loonud ka selle võimaluse, et tegelikult on teised ettevõtted sellest motospordi nähtavusest huvitatud ja mul on hea meel, et Unibet on meiega siis liitunud siis ühe suursponsorina juurde. Ja lisaks on siis meil täiendavalt juures ka uus stardivõidupartner, kelleks on siis Thor, ehk siis MX Open ja MX2 sõitudes stardivõidu võtnud sõite saab siis lisaks veel 100 eurot. Unibeti koha pealt ma kohe küsikski, et on Eesti meistrivõistlustel ka panustamine võimalik sõitjatele, sõitudele üldkokkuvõttes. Olete äkki EMF-is ja Unibetiga koostöös sellest ka rääkinud? See aasta veel seda ei tule, aga kes teab? Keegi peab hakkama koefitsiente tegema, võtad enda peale? Vaatame, me leiame siit küll, istub seal kaamera taga igasuguseid huvitavaid tüüpe, kes võivad sellega tegeleda. Enne veel, kui Gerdi ära laseme ja sõitjad laua taha kutsume, ma korraks küsiks veel selle kohta, siin hooaja eel on läbi käinud sotsiaalmeediast päris palju kõvasid nimesid naaberriikidest, kes on andnud enda jah-sõna, et sarjast kaasa lüüa. Küll aga tegemist on karmi alaga, keegi pole kaitstud vigastuste eest. Mis seis praegu on? Palju on meie sarja tulemas lähiriikidest kiireid sõitjaid ja kellel nii hästi pole läinud võib-olla see hooaja eelne aeg? Ja, kiirelt kokku võtta, siis meil selle aasta eesmärk oli tegelikult see, et meil oleks 4 riigi kiiremad raja peal, ehk siis mitte ainult Baltikum, vaid ka Soomest ja on väga hea meel selle osas, et tegelikult Soome poolt on oluliselt rohkem huvi meie sarja vastu, ehk meil, kui vaadata MX125 klassi, MX2 klassi, siis vähemalt 7 kiiremat soomlast on tulemas, ehk siis meil on Soome eelmise aasta 125 meister, MX2 meister, eelmise aasta 85 meister teeb oma debüüdi siis 125 klassis. Kahju on natukene MX1 poistest, sest nii üle-eelmise aasta MX1 meister kui eelmise aasta MX1 meister Soomest on kahjuks vigastustega väljas. Aga meil on ka Leedu poolt selles mõttes Leedu 2 kõige kiiremat sõitjat, Erlandas Maskonis ja Marius Adomaitis on kinnitanud, et nad teevad terve sarja kaasa. Ja Läti pool on ka saanud natukene siin lööki, et Pumpurs ja Pitsants varasemad meistrid on väljas, aga väga suur osa siis eelmise aasta nii Soome meistritest, Eesti meistrid on kõik kohal, Läti meistrid välja arvatud Pumpurs ja siis Leedu meistrid kõik on tegelikult meil stardis olemas, nii et
et ma arvan, et saame küll öelda, et meil on 4 riigi kõige tugevam sari. See näitab ainult ühte, et kui nad siin nüüd ennem hooaega on ennast vigastanud, siis eks nad teavad, kuhu nad tulevad Eestisse Karukoopasse ja on nagu ikkagi treeningutel võib-olla natukene üle pingutanud. Hooaja algus eks nad tulevad siia sõitma nii või naa. Aga vist võime Gerdile öelda aitäh ja kutsume siis siia laua taha MX Openi sõitjad. Nii meil on laua ääres nüüd MX Openi sõitjad Jörgen-Mattias Talviku, eelmise aasta Eesti meister. Kaarel Tilk. Erki Kahra. Ja Gert Kristino. Nii mehed, 5 etappi. 3 superfinaali. Ja 2 uut rada. Mis tundeid ja mis mõtteid tekitab? Korralikult kihutamist. Et kihutamist jagub ja ma arvan, et äge platvorm on loodud, kus võiks ütleme siis tugevaks saada, et mulle eelkõige siis ütleme väljamaa on siiski number 1 eesmärk on ju, aga Eestis samuti siis on jällegi taaskord äge võistelda, et ma arvan, et mõned uued rajad teeb natuke põnevamaks, erinevad pinnased, 1 sõit juures, et ma arvan, et igati vägev siuke update siia kalendrisse. Kui paari sõnaga ütleksid nüüd Põlva kohta midagi ja paari sõnaga Maardu kohta midagi, mis see oleks? Ma olen põnevil selles suhtes, et ma just tahaks näha selles suhtes, ma ei ole kaua aega nendel radadel võistelnud ja omalt poolt loodan, et kiirust on natuke radadel maha võetud ja võib-olla möödumisvõimalusi tehtud, et eks seda siis juba reedel saab nii-öelda näha olema, et mismoodi, kus ja täpselt, aga kindlasti põnev saab olema. Kaarel, superfinaal programmis juures, mida sellest arvad? Ei, väga äge selles suhtes, et sõit saab rohkem, tuleb kindlasti mängu siis ka füüsiline ettevalmistus on, et kes rohkem suudab kannatada, see suure tõenäosusega parema koha peal lõpetab. Ja kuna neid on 3, mitte ainult siis Pärnus, siis ka punktide mõttes kindlasti loeb. Vähem jääb juhuse hooleks? No võib nii öelda ka. No nii, Erki, tsiklivahetus on tehtud. Tuleb nii välja. Ja uus hooaeg samuti ukse ees. Sinu tunded seoses Põlva ja Maarduga. Maardu on suhteliselt sulle selline kodune, nagu ma olen aru saanud. Jah, ma arvan, et Eesti motocross elab head elu praegu, et on põnev olla sõitja, ma arvan, et on ka põnev olla pealtvaataja, et ma arvan, et selles mõttes väga positiivsete tunnetega uude hooaega. Ja terviskorras oled valmis? Hetkel tunnetame valmis, eks see tervisevärk on selline kestev protsess, aga omalt poolt olen kõik teinud, et eks siis hooaeg näitab. Kepa, kuidas sul? 5 etappi kavas, nüüd 3 etapil 1 sõit ka veel juures, pead ilusti vastu? Jaa, ma usun küll, et tööd selle nimel on tehtud ja radade poolest ka, et kui me siin mõned aastad tagasi tähelepanu juhtisime, et me siin juba 4-5 aastat oleme sõitnud ühtedel radadel, et nüüd on need muudatused sisse viidud, et rajad roteeruvad, et ei ole nagu kogu aeg üks ja sama ja need rajad, mis on nagu sisse toodud, et need ka et ei ole nagu kõige kergemad, et päeva lõpus lähevad auku ja siis tugevam võidab. Nii, aga Jörgen, eelmise aasta meister siis, kuidas selle aasta ettevalmistus on sujunud? Kas 2026 Eesti meistrivõistlused algavad sinu jaoks puhtalt lehelt või võtad sa eelmisest aastast midagi ka kaasa? Kindlasti võtan kaasa, et kindlasti oli hea aasta eelmine hooaeg ja sealt on nii mõndagi kaasa võtta, et hooaeg on alganud tegelikult üpriski positiivselt, et olen väga palju rohkem aega saanud veeta väljamaal, kiirete poistega võistelda, tippsarjades ikkagi ja ma arvan, et me oleme nii-öelda hea suuna peale, et uus mootorratas Yamaha on päris kõvasti arendanud mootorratast ning eks see võttis omajagu aega harjumine, aga ma olen päris palju võistlusi saanud teha juba ja ka nii MM-sarjas ja esimesed punktid ära tuua, nii et hoog on olemas, aga et kogu see pakett nii-öelda kokku saada, siis kindlasti see on niisugune edasiviiv siis areng. Sa oled siuke heas mõttes nahaalne vend siia Eesti krossivõistlustele toonud oma jaguga siukest kontakti, intriigi teinekord. Kui sõidus vaja ikkagi kohtade ja punktide eest võidelda, oled valmis selle vajadusel paha poisi rolli võtma ja keskmisest rohkem agressiivsem olema ka? Ma ei ütle, et ma niimoodi siia oleks toonud mingit paha poisi vaibi võib-olla. Et selles suhtes nagu ma kindlasti nagu
kuskil tüli norima ise ei lähe, on ju, selles suhtes, et aga eks Eesti rajade omapära on ka see, et ei ole alati kõige lihtsam mööda saada, aga jah, ütleme nii, et tüli norima ilmaasjata kindlasti ei lähe, et selline sõita ei ole. Liiga lahke ka ei saa olla, Kross? No eks see on sportlik ala, on ju, konkurents nii-öelda, aga jah. Ma usun, et sa tegelikult võib-olla said ikkagi aru, kuhu me siin tüürime selle nii-öelda ping-pongiga siin Martiga, et eelmise aasta Pärnu meistrivõistluste pisikene kokkupõrge, ma loodan ja ma tegelikult tahan pärast küsida ka Kepa käest, et kas tema jaoks on 2026 puhasleht või võtab ta kaasa. Et ma loodan, et see võitluslik võitlus ikkagi rajal jätkub. Aga sinu fookus, nagu sa ütlesid, ei ole kindlasti Eesti meistrivõistlused number 1, aga mis järjestuses siis need sarjad tulevad, mis sinu jaoks kõige tähtsam see aasta on? No number 1 sari ikkagi ma ütleks on ADAX Saksamaa meistrivõistlused. Ma sõidan seal see aasta Yamaha Saksamaa toega tiimis nii-öelda siis ja kindlasti natuke kogenum seal sarjas, et see on põhisari, seal on samuti palju etappe. MM olen see aasta rohkem kaasanud, et kui eelmine aasta sai ainult 3 MM-i sõita, siis see aasta on ikkagi, ütleme, 7 ringis praegu plaanitud, sõltuvalt siis logistilistest võimalustest ja muudest võistlustest. Aga ütleme, hooaeg on avapaugu saanud ja kõik on positiivselt läinud, nii et ootan väga, et ka minu siis nii-öelda Eesti hooaeg avapaugu saaks. Suured tänud sulle. Lähme edasi eelmise aasta teise mehega, Kepa Gert-Kristinov. Selle seltskonna kõige kogenum mees viimastest vaatsime 6 aastast 5 oled olnud kokkuvõttes esikolmikus, aga viimane tiitel tuli 3 hooaega tagasi. Millest viimast aastat puudu jäänud on? Eks ma olen jah seal nagu suht lähedal olnud, aga mis teised on tugevamad olnud, et ei ole siin mingeid nagu vabandusi otsida selles mõttes. Jah, paar aastat tagasi sai viimati võidetud ja nüüd olen äksi täis, et uuesti olla selle eesotsas. Ma julgeks arvata, et need mõlemad uuendused, mis sarjas radade mõttes sisse on toodud, nagu sa ise ütlesid ka, Maardu ja Põlva, nad on keskmisest võib-olla pehmemad rajad, lähevad korralikult auku ja raskeks. Annavad nad reaalselt sulle ka mingi eelise või tunned, et tiitlišansid on paremad? Jaa, mul tegelikult selle nagu pehme asjaga see ei olegi mul nagu eesmärk. Tahaks, et lihtsalt rajad oleksid tehnilisemad aukus soondes, et see, et sa teed nagu kogu aeg, nad vaevad, et trenni valmistud näiteks rohkem kunagi ma valmistusin välismaa võistlusteks, et siis sa pidid olema valmis nendeks rasketeks radadeks, aga kui tulid Eesti meistrivõistlused, siis seal oli 5 ja gaas põhjas, et kellel rohkem silm ruutu läheb. Et ma olen tahtnud nagu seda rohkem siia sättida ja ütleme meile need liivarajad siis, või siis pehmemad rajad nagu toovad seda rohkem esile, et nad lähevad rohkem katki. Ja nagu nii, et sõitjad on nüüd viimastel aastatel on sõitjate arv kasvanud, see on positiivne, aga siis jah, mõned aastad tagasi oli vähem sõitjaid ka, et siis need rajad olid suhteliselt lihtsad ja kiired. Aga nüüd lähme, ma arvan, et õiges suunas areneme kogu selle asjaga. Kui ma ikkagi küsin siis sinu käest ka, et teie eelmise aasta intsident Pärnu Kuningal, olete te pannud selle labida, mis teil seal vahel oli, mõnusalt maha ja surunud kätte, kõik on okei? Otseselt me nagu kätt ei ole surunud, aga mõned sõnad ikka vahetame, et ei ole hullu. Isegi piisab terest. Tere ütleme. See sulatab jää. See sulatab jää. Ei ole hullu midagi. Läheme edasi. Nii, aga suured tänud. Kaarel, 3. aasta MX Open klassis. Kuidas sa selleks aastaks valmis oled? Esimesed sõidud näitavad, et hoogu on, et see eelmise aasta lange sõiduvõit võiks sellel aastal saada jätku? Jaa, ei, hooaeg ettevalmistus läks väga hästi. Algus oli küll nagu raske, mõtlesin küll, et mis asja, et tegelikult sõitnud on, areenal tegin trenni ja läksin välismaale, käsi nii täis, nii raske, aga siis pidevalt trenni teha ja värki, siis läks asi paremaks ja need esimesed võistlused on väga okeilt välja kukkunud ja valmis. MX Masters saab alguse sinu kodurajalt. Kuidas sa seda rada iseloomustad? Sina tunned seal, ma arvan, et igat pisikest kiviklibu ka. No viimastel aastatel ma seal nii palju sõitmas ei ole käinud nagu varasemalt, aga eks ta on kiire, siis ma loodan, et ta läheb raskeks. Selles suhtes, et tekiks neid võimalusi, et mööda saada, kui ikkagi rada on lihtne ja üks liin, siis lihtsalt stardist sõltub nagu liiga palju. Aga ma arvan, et seal tehakse väga korralikku ettevalmistust ja
saab väga vinge olema. Eeldatavasti tuleb sulle raja äärde päris palju toetajaid. Mis tundega sa sõidad, kas see paneb sulle lisapingeid või on see selline, et sa saad sellest pigem sellist nagu lisa nii-öelda oktaani arvu oma kütusesse? No pigem see on lisa ikka. Mulle meeldib, kui rahvas elab kaasa ja selline melu on, et see on ikka äge. Suured tänud sulle. Erki, lähme sinu juurde. Viimased aastad võib-olla kõige sujuvamalt lihtsamini alati pole kulgenud, erinevaid kivisid on ikka ratta alla sattunud. Kuidas selleks aastaks valmis oled, millised su eesmärgid on ja milliste tunnete ja vormiga praegu hooajale vastu lähed? Nojah, tervise mõttes võib-olla ei ole kõige lihtsam olnud, aga iseenesest ikkagi ma olen kõik hooajad nagu just lõpuni tulnud. Ma olen alati esikolmiku võitlus ikkagi mingitel etappidel ja ka eelmine aasta tegelikult hooaja lõpus sees olnud. Et selles suhtes see on niisugune võib-olla endale väike õlale patsustamise koht, et ikkagi olen leidnud motivatsiooni ja tahtmist edasi teha. Ja kui uuest hooajast rääkida, siis eks sellest ajast on nagu palju olnud õppida nii inimese nagu sportlasena, et tuleb oma seda patarei protsenti nii vaimul kui kehal nagu rohkem jälgida. Tuleb vaadata, et kestaks terve hooaja ja selles mõttes eks see on niisugune protsess, et mul mingit kindlat näpu peale lahendust ei ole nagu sellel asjal, aga ma olen endast kõik teinud ja ma arvan, et kui seda protsessi nautida ja teha hästi, siis head tulemused on boonus. Sa oled siit pundist ainus mees, kes 2 hooaja vahel tsiklit vahetas. Sõitsid Yamahaga, nüüd oled tagasi, ma tahaks öelda, et enda jaoks koduse austerlase peal sõidad KTM-iga. Oli siis selline tunne ka, et oled tagasi kodus või vahepeal jõudsid juba Yamahaga ühte sulada? Jah, tegelikult kui ma 23 vahetasin, siis ma ise enda silmis mõtlesin või nagu arvasin, et ma olen karjääri lõpuni just Yamaha peal, aga võimalust jätkamiseks nagu ei olnud, siis tuli ringi otsida ja õnneks KTM Eesti siis nagu pakkus mulle võimaluse. Ja võib-olla siis enne, kui ma selle lausa vastus ütlen, siis ma ütlen, et kõik mootorrattad on täna poest tulevad väga head, et võib värvi järgi täitsa valida, aga selles mõttes minu jaoks, kui ma Austria platvormile tagasi istusin, siis oli tunne kodune, jah. Kuidas sa kõrvalt näed kõike seda, mis siin täna toimub, mis aasta vältel toimuma hakkab, MX Masters sari ja Eesti Motoföderatsiooni poolne panus ja töö, sa ise ka lisaks sellele, et sa sõidad, sa oled aastaid olnud selline motokrossi ja motospordi populariseerija ka. Kuidas sa näed, on Eesti meistrikate sari ja kõik see motokross liikumas praegu heas suunas? No mulle väga meeldib, kuhu see liigub, et tegelikult kui me just 4 aastat tagasi selle projektiga Team 1% alustasime paari hea sõbraga ja sinuga, Marti, siis tegelikult kui ma vaatan seda eesmärki, mis meil oli ja kuhu me täna jõudnud oleme, mis Eesti motokross toimub, siis ma võin öelda, et see on nagu 101% enda eesmärki nagu ütleme täitnud ja selles mõttes ma arvan, et isegi täna võib nagu sportlasena vähem südant valutada, kuhu ala liigub, sest ta näid inimesi selle juures ja ala liigub õiges suunas, et ise saan rohkem spordile keskenduda. No ma ei tea, ennem kui me võib-olla nad siit ära laseme, et kuidas teie kõige kuninglikuma klassi sõitjad vaatate noortemate poole, võtame siis 85 ja 125 klassi poisid, et te olete nendega Euroopas kindlasti kõik kokku puutunud ka, võistlustel ka näinud. Mis tasemel meie noored, kes sealt altpoolt tulevad, täna on? Ma arvan, et heal tasemel selles suhtes, et kui me vaatame isegi seda, et näiteks need samad Itaalia MM-id, mis nüüd olid, siis eelmine aasta meil peaaegu et ei olnud seal poisse võistlemas. See aasta meil oli ikka 10 poissi, kes tegelikult olid vihased selles suhtes, et ma arvan, et kindlasti on tublisti arenenud, tehakse pundiga koos trenni ja see viib edasi, et ise ka isiklikult jälgin rohkem kindlasti ka nooremaid, kui võib-olla mõni paar aastat tagasi, et kui oma nii-öelda rahvuskaased poisid sõidavad ka seal, siis on kindlasti nagu huvitav kaasa elada. Gert, sina teed treeneritööd ka mingil määral. Kuidas sina sinna allapoole, noorte poole vaatad? Ja tegelikult on väga häid sõitjad on, ma arvan, tulekul, et juba see näitas, et kui Adaki nimekirja vaatasid siin mõned nädalad tagasi oli esimene etapp, siis seal oli väga palju eestlasi, et nagu oleks saanud esimesed eestikas selle ära teha, aga kiired sõitjad on, eks siis ongi oluline seda tööd jätkata, et see 80 võrri peale, seal on niisugune nagu murdekoht, et ja sealt nagu edasi liikuda, nii et see sõel on nagu väga nagu väike, et sealt ütleme nii, et need mehed, et nendest mehed tuleksid, et siis tuleb kõvasti tööd teha. Kui ma seda Adaki stardilisti vaatasin, siis tegelikult seal oleks Balti karika rahulikult ära saanud teha. Tegelikult isegi mitte ja see oleks nagu väga-väga okei on. Erki?
ei, ma arvan, et seis on hea, selles mõttes tehakse tublisti tööd, näha on, et neid on palju ka, et hea on see, et punt on, nagu Jörgen ütles, et nad saavad koos tööd ja trenni teha. Et varem võib-olla oligi, et meil on neid üksikuid ja eri Eesti otsast, siis täna nagu ikkagi on väga pühendunud noored ja nende vanemad, et kiitus neile kindlasti. Ja ma usun, et tulevik on helge. Karel, kus sinul kokkupuude noortega on, sa käid üksi trennis või käid ka mingi seltskonnaga veel siiamaani trennis? Ei, no selles suhtes, et välismaal olime, siis olime alati pundiga koos, et väga kiired on ja ma arvan, et on tulekul neid, kes ka suurtes klassides nagu tippe jäävad, neid on. Lihtsalt ongi peamine asi see, et nagu varasemalt öeldi, et trenni tuleb jätkata tugevalt ja et ka tervis oleks korras. Et loodame, et kõik sujub ja siis läheb hästi. Ehk siis see lause, mis me alguses kasutasime, et Eesti motocross läheb häid aegu, see vastab tegelikult vastab tõele ja see läheb edasi. Aga ütleme teile siis suured tänud ja me näeme teiega juba vähem kui 1 tunni pärast, 69 tunni pärast siis või 70 tunni pärast Põlvas, Rosma. Aitäh! Aitäh! Jätkame oma jutte MX2 poistega. Meil on laua taga Joosep Pärn ja Richard Paat. Tere! Tervist! Nagu eelnevalt räägitud, sel aastal 5 etappi, 3 uut rada, superfinaalid ja jutud. Teie kui väiksema klassi mehed, kuidas superfinaalile otsa vaatate, 4,5 kuttidega tuleb hakata keskmisest rohkem võidu sõitma. See mõte meeldib või ei? Ma korra parandan sind. Meil on 2 uut rada ja 3 superfinaali. Ma ütlesin vastupidi või? No jaa, aga see oleks päris huvitav tegelikult. Võiks. Teeme EMF-ile väikse üllatuse, et me natukene siin tegime asjad ümber, et teeme 3 uut rada ja 2 superfinaali hoopis. Aga ei, poisid, lähme edasi. Küsimus jääb samaks. Ma arvan, et tegelikult on äge ju, et Pärnus meil paar aastat on juba olnud see superfinaal ja kui me tahame siin Euroopas midagi läbi ka lüüa, siis meil peame ju sõitma kiiremate poistega, nii et ma arvan, et kokkuvõttes on lihtsalt meile on positiivne. No jah, arengu mõttes siin meie kui siis natuke noortemate vendade jaoks on see ikkagi päris hea võimalus ja lisaks siis nüüd ongi Pärnule veel 2 etappi, kus saab siis seda 3. võidusõitu nautida ja ma usun, et publikule on ka see väga palju põnevam. No, ühtepidi on põnevam, teistpidi on ka meistrikate punktid ikkagi laua peal. Aga kui nüüd küsida niipidi, et millist etappi nendest 5 te kõige rohkem ise ootate, et Joosep, millised oleks need 2 või ütleme siis see 1 rada või isegi 2 rada, mida sa ootaksid kõige rohkem? No Pärnu poisina ma pean ikka ütlema, et Pärnu, et seal ei ole midagi paremat kui siis kodupubliku ees sõita. Ja no, kui ma valin teise kõrval, siis ma ütleks, et Tihemetsa, et alati hea korraldusega ja mõnus rada. Kas sa võid mind parandada, aga kas ma olen õigesti aru saanud, Pärnu rada vist on läbi elamas päris suurt muutust seoses Euroopa meistrivõistlustega ka, et rada saab uuenduse? Jaa, et praegu suured muudatused käivad ja teevad rada ringi, nii et varsti peaks nägema, et mis seal tehtud on ja ma loodan, ma olen suht kindel, et rada järgmine aasta on väga äge ja võidusõit tuleb põnevna. Teeme ikka see aasta ära. Või see aasta. Ärme järgmine aasta on kindlasti veel ägedam. Aga Richard, sinu võib-olla siis selline rada, mida sa ootad või 2 rada? No ma samuti ootan tegelikult seda Pärnu etappi, et olen tegelikult täna nägin, kuidas seal siis seda rada nagu muudeti ja tundus päris äge ja kuigi eelnevatel aastatel Pärnu on olnud ikkagi see rada, mis mulle väga ei meeldi, aga pärast neid uuendusi nähes, siis tundub, et see rada on päris hea. Tahad näidata Joosepile, et see on ikkagi tegelikult sinu kodurada? Kas sa tegid pilte ka, sest mul jäi praegu jutust nagu mulje, et Joosep nagu päris täpselt ei tea, mis seal toimub. Sina nagu nii-öelda Peetri poisina ikkagi oled seal käinud juba? Ma kohapeal pole käinud, aga kuidagi jõudsid videod minuni. TikTokist nägi äkki? Okay. Nii. Joosep, aasta tegelikult sinu jaoks algas ju esimestel proovivõistlustel hästi Itaalia meistrikatel. 2 etappi tegid väga korralikud sõidud. Pärast seda see pre-season on sulle ka omajagu tegelikult kaikaid kodaratesse visanud. Räägi natukene meile, spordi- ja krossi sõpradele, mis viimastel nädalatel, kuudel juhtunud on ja mis seisus sa täna oled? Jaa, selle hooaja talv ettevalmistus sujus väga-väga hästi, et
olin, no võib öelda, et eluvormis on ju juba talvel ja oligi, et Itaalias olid väga head tulemused. Tundsin ennast väga mugavalt, tsikli peal kõik oli väga hea ja siis jätkasime Itaalias treeninglaagrit ja kukkusin päris kõvasti, mistõttu pidin tsiklist siis eemal olema 6 nädalat, millest 4 nädalat ei saanud trenni üldse teha. Päris nüüd korralik pauk ja... Mis vigastus sul täpsemalt oli? Mul olid roided puruks ja mul on siiamaani mängib rolli, mul on närvikahjustus jalas ja alaseljas. Et see tagasitulek on kindlasti olnud keeruline. Et siin paar nädalat olen saanud tsikli seljas olla ja eks seda oli arvata, et ma ei tule tagasi ja ei löö kohe uksi lahti, aga ma olen õnnelik, et ma saan praegu tsikli seljas olla, päris äge on. Paar võistlust olen saanud teha ja tegelikult naudin väga, et siin esimesed etapid, eks ma võtan natukene rahulikumalt, aga üritame uuesti üles saada ja olla seal tagasi, kus ma olin hooajaeelselt. MX2 klassis sul on 2 hõbemedalit käes, tiitel veel on puudu. Kes kõige kõvemad konkurendid on ja mida sina selleks tegema pead, et see tiitel endale võtta? No eks meil see aasta on palju uusi poisse ka pundis, et ma arvan, et vaadates siin nimekirja, siis ma arvan, et igaüks võib ausalt öeldes võtta selle tiitli. Et muidugi, kui me vaatame tulemusi, siis Sebastian on olnud üle prahi praegu, et euroopakatel väga head kiirust näidanud. Aga eks minu jaoks ongi, et ma pean võtma asja mõistusega, tegema oma ära ja otsest nagu ei tohi üle mõelda, et lõpuks võidab parim ja kui ma olen see parim, siis on kõik hästi. Sina siit MX2 poistest ja need nimed, mis meil ekraanil on, oled ainus mees, kes on saanud ka Rahvuste Krossil ära käia eelmine aasta, nagu sul ka müts peas on, Rahvuste Krossi Team Estonia müts, said USAs ära käidud. Kas Rahvuste Kross ja koht koondises sel aastal võiks olla ka niisugune väike omaette eesmärk? Eks ta kindlasti on, et Rahvuste Kross on, ma ütleks, et mu karjääri tähtsündmus, et kõige ägedam asi, mida ma teinud olen ja olla rahvuste koondise liige ja esindada Eesti riiki seal on, ma arvan, et suurim au, nii et kindlasti ta on eesmärk, mida ma sooviksin veel kord täita ja kui ma olen parim variant selle jaoks, siis ma kindlasti lähen. Aitäh sulle! Nii, aga Richard, sina näed täpselt siukse rõõmsa näo, kui sa tuled, sul on selja taha jäänud Läti meistrivõistluste etapp, mis sul läks väga hästi, selja taha jäi ka Euroopakate 4. mees Kubulins. Kas sa nagu tahaksid hästi kiiresti võtta kokku selle päeva ja kas see oli oodatud tulemus, üllatas see või see on normaalse töö vili? Võtame siis kiirelt kokku, et üldkokkuvõttes päev oli ikkagi väga hea, et esimese Läti meistrivõistluste etapi ma võitsin. Isegi tegelikult kukkusin mõlemas sõidus ja ikka suutsin võita, aga ma ütleks otse, et see millegi nagu tulemused on, et on neid häid päevi, on halbu päeva ja see oli üks nendest headest päevadest ja lisaks enne seda ma ei teinud nädal aega mitte midagi, mis on huvitav, et võib-olla peabki natukene rahulikumalt asja võtma ja vahest ongi hea, kui tuled võistlusele värskelt. Pea on tühi ja kõik asjad, aga ega Euroopas, sa olid ju kevadel pikalt Euroopas ka, seal tegid sõite ja samuti väga häid sõite. Mis sa nüüd sellel aastal ettevalmistuse juures oled teistmoodi teinud kui eelnevatel aastatel? No midagi väga erinevalt teha ei saa, et krossi tuleb ju ikka sõita, aga võib-olla natuke see lähenemine on teistsugune, et see aasta pole nagu otseselt mingeid nagu eesmärke midagi nagu saavutada, lihtsalt iseenda jaoks on see, et tulen igale võistlusele mõttega, et anda endast parim, et vahet pole, mis tulemus on.
no selle kukkumise koha pealt muidugi ma eelmine aasta MX Mastersi saadetes tegin Martaga, selle naissõitjaga päris palju nalja, kus ta mängis oma nii-öelda meistritiitliga kukkudes. No selle koha pealt ütlen sulle, et ma soovitan vaadata Nukitsamehe filmi, et see peaasjalikult, kui sa kukud, eks sa kukud ikka kurvis, aga seal ei ole mingisugust kullapada, nii et ära kuku, pane edasi. Aga ma ei teagi, mina näiteks Joosep ütles siin ja tegelikult ma arvan, nagu siuke laiem või Harju keskmine krossisõber tahaks ka nõustuda justkui sellega, et Sebastian on olnud see hooaeg üle prahi. Richard, võib-olla sina sellega kohe nõustuda ei taha, et tingimata üle prahi on olnud, siin kuluaarides räägitakse, Trentinos sõitsid puhtalt sõidukiirusega ikkagi ka Sebastianist mööda. Tunned sa ise, et sul praegu hoog on viimaste hooaegade üks parimaid, kui võtta selline puhas sõidukiirus? Jaa, ikka on parim, et loota ja tahaks, et iga aasta, iga hooaeg läheb hoog aina kiiremaks ja kui ei lähe, siis ilmselt teeb midagi valesti. Aga siiamaani on mul asi läinud aina paremaks ja kindlasti ei saa öelda, et Sebastian ei ole kiire, et tema tulemused on ikkagi võrreldes siis ükskõik kellega siin 2,5 poistest, et maa ja ilm on vahe. Et isiklikult ei ole veel Euroopa meistrivõistluste punktegi saanud ja Sebastian meil siin on juba 3. olnud ühel etapil sõidus siis. Aga oled näidanud, et kiirus tegelikult on olemas, lihtsalt kõik see komplekt tuleb kokku panna. Jaa, just. Põlva rada, mis 1. mai nüüd ees ootab, mida te selle raja kohta ütlete, kui palju elust seal võisteldud ja sõidetud on? Ausalt öeldes väga palju ei ole, et minu arust 50-sega ühe korra ja võrriga ka vist ühe või 2 korda, et no eks niisugune uus rada on ju, et ongi omamoodi põnev, saame näha, et kuidas see rada välja areneb, mis seal omamoodi on ja ma arvan, et tulebki põnev võidu sõita. Jah, siuke Eestikaid seal rajal minu teada varem ei ole olnud. Olen seal, eelmine aasta käisin seal siis ühe korra võistlemas. Ei ole kõige lemmikum rada, et on niisuguseid asju, mis seal nagu see raja juures ei meeldi, aga vahet pole, võistlema tuleb minna ja tuleb anda ennast parim. Rada on kõigile sama. Yeah. Suured tänud teile, poisid, ja mõnusat ja head hooaega ja püsige terved ja loomulikult hoidke peal. Näeme rajal. Tänud. Suured tänud vaatamast ja me kohtume, head motokrossi sõbrad, teiega kõik juba 1. mail Põlvas. Rosma Krossi rajal ja loomulikult ka 2. kuupäeval, kui siis on 4-rattalised, 3-rattalised ja väiksed rajal. Suured tänud vaatamast veel kord ja kohtumisena raja ääres.